Асхыс аймаандағы чонға полызығ пирҷең устаныс тиксі республикада парчатхан «Школазар чол» чӧрімге хозылча. Іди августтаң сентябрьға теере кӧп палалығ, чуға чуртапчатхан сӧбірелерге кип-азахнаң, ручка, тетрадьтарнаң полыс пирерге кирек. Пӱӱл тиксі аймахта андағ полызығ кирексіпчеткен 1600-ке чағын пала. Пірее сӧбірелерде ӱзер-тӧртер дее пала школа парар. Іҷе-пабаларға оларны тимнеп аларға оой ла нимес. Чыл сай чон полызиинаң андағ олғанахтарға ӱгредіге кирек нимелер читкіҷе алыл парчалар. Пӱӱл дее ол пӧгінні толдырып аларға ізеніс пар. Сидік чуртапчатхан сӧбірелерге полызығ. Прай учреждениелер, управлениелер хабасчалар, полысчалар. Ондағы даа кізілер, предпринимательлер полза, олар даа канцелярский товар, андағ кирек нимелер ағыл пирчелер. Асхыс аймағында 2000-ға чағын андағ сӧбіре сидік чуртастығ. Ӱгредіг чылы чағдапча. Амды іҷе-пабалар палаларын школаа чахсы тимнеп алар пӧгіннең садығ тураларын пір итчелер. Палаларны теңнестіріп, пір турадаң ікінҷізінзер парчалар. Пӱӱл ниме ноо паазы пылтырғызының хыринда сала кӧдіріл парған. Кӧзідімге алза, ручка, тетрадьтарға ла 1000 салковай хорадылар. Артынҷахтаң хада тізең 2000 артиинаң ахча кирек полар. Иң ниик сумка 570 салковайға тур парча, иң аарлығ тізең 4000-ға читче. Халғанҷы чылларда пасталығ класстардағы олғанахтарға чарапчатхан портфельлер сығарылчалар. Анзы прайзының хайиин тартыпча. Садығға пу туста ӱгредіге кирек нимелернің аймағы сығарыл парадыр. Кізілер кӧп килче, алчалар пістің пеналлар, сумкалар алчалар, тетрадьтар алчалар, в основном ручкалар кӧп кізі алчалар, кӧп алчалар. Аалдағылар килчелер кӧбізін, мындағылар полчалар. Но в основном мындағ начальный класстарға мындағ портфель ортопедический алчалар. Паза нимелер тудынчалар анда. Линейкалар, ну, альбомнар алчалар, дневниктер кӧп алчалар. Асхыс аймаандағы чонға хабазығ пирҷең устаныс кізілерні пу чӧрімде ӧткін аралазарға хығырча. Ол пӱӱннең сығара пасталыбысты.